A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz, yaac caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac tov Singx Lingh ganh dorh mbuo njaaux mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo aengx daaih mangc taux Yaagorpc da'hmz zaang da'hmz taux 20 yiemc. Da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo yiem seix zaangc kungx nyanc longx hopv longx, zaaux henh mbienx hnangv. Naaiv se hnangv uix ganh junc, zuov zuqc daix wuov hnoi. Mienh muoz-doic aac, butv-zoih mienh longc nyaanh zoux orqv sic. Cong-Mengh Waac gorngv, butv-zoih mienh nyei zinh zoih se ninh wuonv haic nyei zingh. Ninh hnamv daaih benx hlang nyei zingh laatc beu jienv ninh. Cong-Mengh Waac 18 zaang 11 yiemc. Liuz yiem Cong-Mengh Waac 28 zaang 11 yiemc gorngv, butv-zoih mienh ziux ninh ganh mangc maaih cong-mengh, mv baac haih samx duqv cuotv nyei mienh jomc mienh haih mangc duqv toux. Naaiv se hnangv Ziouv Yesu gorngv taux i dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei butv-zoih mienh nyei waac-beiv. Ninh mbuo i dauh zungv oix ziangh jienv, maaih dauh oix siou zinh nyaanh liouh gox daaih longc. Aengx maaih dauh oix ei ninh ganh nyei eix zoux, yaac maaih dauh ndortv naanc mienh bueix yiem ninh nyei gaengh ndaangc. Se gorngv meih kungx oix yiem weic naaiv seix, gunv zoux taux meih buangv hnyouv, mv baac Tin-Hungh oix gorngv meih benx mienh hngongx mienh. Da'luoqc yiemc, meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh, ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Ging-Sou gorngv meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc mbuo nyei hungh jaa caux nyieqc guoqv nyei hungh jaa, buatc hnangv maaih nyungc qaqv gunv hungh jaa caux saeng-eix. Mbuo haiz camv taux maaih lingc maaih leiz box fienx nyei jauv, mv baac naaic nyungc lingc fai leiz kungx yuoqc mienh hnangv naaic deix box fienx nyei mienh hnamv nor. Beiv hnangv yiem naaiv norm guoqv maaih camv norm mungv, yiem dienx taaih box fienx zuangx mienh oix muangx haic. Maiv gunv mbuo maaih leiz gorngv waac fai buoqc zaangc, mv baac yiem leiz-baaix yietv taux leiz-baaix hmz, maiv gunv meih bun nyaanh ndongc haaix nyei camv, yaac maiv haih maaiz naaic deix dienx taaih nyei ziangh hoc longc njaaux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou gorngv ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Ih zanc mbuo buatc hnangv butv-zoih mienh caux zuiz-mienh biaux duqv ndutv. Dangh dangh wuov zoux bun Ndaawitv hnyouv maiv henh. Buatc hnangv ninh gorngv, ninh mbuo faanv jienv mingh hnangv ndiangx-nyiemz, yaac maiv dingh hlo jienv faaux. Mv baac se gorngv yie dorngc deix ziouc zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh mborqv yie, mv baac Mbaa^mbi^lon nyei hungh duqv longx jienv mingh. Maiv maaih haaix dauh dingc ninh nyei zuiz. Zien nyei nor, Tin-Hungh ndongc haaix yaac dingc orqv mienh nyei zuiz. Ih zanc ninh maiv gaengh dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac ninh mbuo nyei setv mueiz se orqv haic. Butv-zoih nyei jauv maiv haih zoux bun mienh orn-lorqc. Mienh muoz aac, naaiv maaih diuc donv taux Giduc nyei butv-zoih mienh. Yiem nyaanh lamz meih nyei nyaanh daan hnangv haaix nor? Se gorngv ih zanc ih hnoi Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih a'hneiv zorqv nyaanh lamz nyei nyaanh daan bun Ziouv Yesu mangc nyei fai? Maaih hnoi ninh oix hnangv naaic zoux. Meih hnangv haaix nor longc meih nyei nyaanh? Yiem Cong-Mengh Waac 30 zaang da'betv yiemc gorngv, Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Yie laengz zingh Tin-Hungh maiv bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih, weic zuqc se gorngv yie butv zoih, yie haih la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv yie jomc, yie haih nimc ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux hoc dauh gorngv taux Giduc aengx daaih se orn sienx nyei mienh nyei hnyouv. Yaagorpc gorngv cing mbuo yiem naaiv norm orqv haic nyei baamh gen, baamh mienh nyei cong-mengh se douh ganh duqv longx. Mienh zeix ganh dauh weic bun ninh ganh butv zoih. Giduc mienh horpc zuqc caux haaix norm gorn zaangc dongh hnyouv, yaac horpc zuqc cuotv qaqv tengx hungh jaa nyei fai? Gengh zien nyei mbuo horpc zuqc longc hnyouv ginv kuv mienh, Maiv gunv hnangv haaix nor mbuo yaac maiv haih goiv naaiv norm baamh gen. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc muangx Tin-Hungh. Ih zanc ninh caux ninh nyei naamh nyouz gorngv, da'cietv yiemc, Gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax, zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov jienv siou ndeic jaaix haic nyei laangh ziqc. Ninh yaac longc noic zuov ciou-gen mbiungc caux cun-gen mbiungc daaih. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv camv taux Giduc aengx daaih liepc ninh nyei guoqv nyei hnoi. Mienh jomc mienh oix duqv zipv ziepc zuoqv nyei ngaengc waac, benx lungh ndiev jiex daaih nyei da'yietv nzunc. Ziepc zuoqv nyei ngaengc waac, mouz dauh douc waac mienh zanc-zanc gorngv taux nyei, se I^saa^yaa 11 zaang da'feix yiemc gorngv, ninh oix longc horpc nyei jauv siemv mienh jomc mienh. Gunv sienx yie, ih zanc mienh jomc mienh maiv gaengh duqv zipv ziepc zuoqv nyei ngaengc waac. Se gorngv meih hnamv daaih Tin-Hungh jaa gunv guoqv, mienh jomc mienh ziouc haih duqv zipv naaic nyungc ngaengc waac nor, meih dorngc aqv. Yie maiv oix hnamv maiv benx, mv baac yie buatc mienh maanh mienh daaih kungx caangv jienv oix maaih lingc caux zinh nyaanh. Ninh mbuo hnangv haaix nor oix zoux horpc nyei jauv, maiv gunv ninh mbuo hnangv haaix nor laengz yaac maiv cau fiem mienh jomc mienh. Weic naaiv mbuo kungx yiem Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv nyei dorngx. Se gorngv maaih haaix guanh mienh horpc zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu, naaic se mienh jomc mienh aqv. Weic zuqc Giduc yiem naaiv baamh gen liepc ninh nyei guoqv wuov zanc, ninh oix caux ninh mbuo liepc horpc nyei laengz ngaengc waac. Ging-Sou gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se mbuoqc horngh nyei waac Giduc aengx nzuonx daaih oix goiv yienc baamh gen dorngc nyei sic. Mbuo buatc Ging-Sou fiev camv taux naaiv diuc jauv. Maiv daan douc waac mienh gorngv taux naaiv nyungc sic mv baac Giduc faaux mbong zunh doz, ninh yaac gorngv cing benx ninh nyei guoqv nyei leiz-latc. Ninh oix caux ninh gunv jienv nyei mienh jomc mienh liepc baengh fim nyei ngaengc waac. Yiem Matv^taai da'luoqc zaang 19 taux 24 yiemc. Ging-Sou gorngv, Mangc gaax, zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov jienv siou ndeic jaaix haic nyei laangh ziqc. Ninh yaac longc noic zuov ciou-gen mbiungc caux cun-gen mbiungc daaih. Aengx gorngv duqv nyungc se zoux ndeic nyei mienh zuangx ga'naaiv. Ndorm-ndorm ninh maiv cuotv mingh mangc gaax taux siou nyei ziangh hoc aqv fai? Yaagorpc yaac gorngv, Oix zuqc zuov siou daaih nyei sic oix za'gengh daaih aqv. Mienh muoz aac, mbuo aah loc gorngv, ih zanc Giduc mienh cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei waac se ninh mbuo mingh siou zunv. Yie maiv hnangv naaic nor hnamv. Ziouv Yesu se yiem norm lungh ndiev nyei setv mueiz hnoi. Wuov zanc ninh caux ninh nyei sai-gorx gorngv, ninh maiv zeiz paaiv ninh mbuo mingh tong lungh ndiev, mv baac mingh I^saa^laa^en Mienh wuov lorz dingh laaih nyei ba'gi yungh. Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Lugaa da'ziepc zaang da'nyeic yiemc. Ninh mbuo yiem leiz-latc nyei lungh ndiev nyei setv mueiz hnoi. Norm-norm lungh ndiev nyei setv mueiz hnoi se benx Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi. Naaic oix benx siou daaih nyei hnoi. Yiem Matv^taai 13, Ziouv Yesu gorngv, ninh oix paaiv fin-mienh mingh siou daaih, maiv zeiz Giduc mienh mingh siou daaih. Weic naaiv mbuo mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo zoux haaix nyungc? Naaic se haaz nyim. Ziouv Yesu yaac benx haaz nyim nyei mienh. Ih hnoi ninh yaac haaz nyim yie sienx gorngv naaic se yie nyei gong. Yie porv mengh Tin-Hungh nyei waac, yie yaac maiv haih zoux haaix nyungc cuotv liuz zunh Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh. Yie kungx haaz nyim, maaih deix nyim ndortv zuqc maiv nangc longx nyei ndau, nziex maiv camv. Mv baac maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx. Haa^le^lu^yaa! Weic wuov diuc jauv mbuo nyei gong se haaz nyim. Da'betv yiemc, meih mbuo yaac oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo mangc ziangh buonv Ging-Sou ziouc hiuv gorngv mbuo yiem seix zaangc oix zuqc jangx taux Giduc aengx nzuonx daaih. Naaiv se mbuo maaih lamh hnamv nyei, mbuo oix zuqc longc noic zuov. Da'juov yiemc, gorx-youz aac, meih mbuo maiv dungx laanh ngopv laanh weic bun meih mbuo maiv zuqc siemv zuiz. Mangc gaax, siemv zuiz jien zungv souv jienv wuov gaengh ndaangc aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Ziouv Yesu nzuonx daaih, buatc jienv meih dingc ganh dauh maaih zuiz, naaic ndongc haaix nyei nyaiv. Liemh zeih meih ziouc buatc ganh yiem Giduc nyei nza'hmien zuqc ninh dingc zuiz. Yaagorpc za'gengh hnangv naaiv nor gorngv, Ndaangc Giduc nzuonx daaih mbenc longx meih ganh, jaiv horpc meih la'nyauv nyei sic. Da'faanh meih maiv zoux ninh ganh oix mbenc, naaiv se dongh Giduc mienh oix zuqc hiuv longc jienv haic nyei sic. Da'10 yiemc, Yie nyei gorx-youz aac, jangx jienv zinh ndaangc dengv Ziouv nyei mbuox gorngv wuov deix douc waac mienh. Ninh mbuo siouc kouv yaac longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Douc waac mienh zoux nyungc zeiv weic mbuo, ninh mbuo siouc kouv yaac longc noic diev. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo, mbuo oix zuqc za'gengh longc noic diev. 11 yiemc, Mbuo gorngv longc noic diev taux daauh nyei mienh maaih orn-lorqc. Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv longc noic diev duqv kouv, yaac hiuv duqv setv mueiz Ziouv ndongc haaix korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv longc noic diev duqv kouv. Yie doqc Yopv Sou buatc Yopv zungv maiv duqv longc noic diev. Zien nyei nor, ninh hoqc hiuv taux longc noic diev nyei sic. Ninh benx maiv maaih noic diev nyei mienh, mv baac ninh hoqc hiuv taux naaiv diuc jauv. Ging-Sou gorngv, yaac hiuv duqv setv mueiz Ziouv ndongc haaix korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh. Aengx gorngv duqv nyungc se Ziouv za'gengh korv-lienh haic mienh. Meih oix zuqc mangc nqa'haav Yopv se hnangv haaix nor. Ninh duqv hoqc jienv haic nyei sic, yaac hiuv gorngv Ziouv korv-lienh caux hnyouv jangv nziex ninh. 12 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, gauh jienv jiex se maiv dungx ziangv lungh ziangv ndau, fai ziangv haaix nyungc laengz waac. Haaix nyungc zeiz ziouc gorngv zeiz, haaix nyungc maiv zeiz ziouc gorngv maiv zeiz, weic bun meih mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Aengx gorngv duqv nyungc meih gorngv, meih oix laengz nyungc baav. Naaiv horpc zuqc hnangv meih yiem sic dorngh laengz oix gorngv zien waac. Meih yietc zungv nyei waac horpc zuqc hnangv naaic nor. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, Wuov zanc yie nyei die mingh nyaanh lamz weic gaav nyaanh zoux ninh nyei ndeic. Nyaanh lamz nyei gong-mienh ba'laqc nyauv yaac mbuox yie nyei die gorngv, Zorqv nyaanh gaanv mingh. Yie nyei die dau, Mv baac yie maiv gaengh njiec mbuox laengz. Yie oix jangx jienv naaic dauh gong-mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Se gorngv meih gorngv meih oix jaauv, naaiv ziouc hnangv meih duqv njiec buoz laengz mi'aqv. Nqa'haav manc-manc daaih njiec mbuox. Yie oix gorngv mbuox meih nyei waac horpc zuqc hnangv naaic nor longc duqv. Maaih mienh maiv zaqc laengz liuz yaac maiv ei jienv zoux. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc taux kuv mienh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Da'5 zaang 13 yiemc gorngv, Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix dauh maaih kuonx naanh fai? Wuov dauh oix zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc fai? Oix zuqc baaux ceng Tin-Hungh nyei nzung. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yaagorpc gorngv, maaih kuonx naanh nyei mienh horpc zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc yaac horpc zuqc baaux ceng Tin-Hungh nyei nzung. Nzunc baav dorh nzung nyei mienh oix mbuox zoux leiz-baaix nyei zuangx mienh gorngv, bun dauh dauh zueiz zaqc nyei yaac jatv. Yiem jiu-baang maaih dauh dorh nzung nyei mienh hnangv naaiv gorngv. Yie oix mbuox ninh gorngv, meih maiv hiuv fai? Yiem naaiv leiz-baaix dorngh maaih dauh baav za'gengh kouv haic. Yie buatc zoux ndie-sai nyei mienh ziangh norm leiz-baaix la'nyauv zuqc zorc butv-baengc mienh. Aengx buatc dauh m'sieqv dorn ninh oix zuqc yiem wuov poux maaic ga'naaiv, ninh mbuo gengh kouv haic. Meih haih mbuox ninh mbuo zueiz zaqc jatv nyei fai? Meih maiv zuqc zueiz zaqc nyei jatv. Maaih kuonx naanh nyei mienh oix zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Dauh baav mienh mingh zoux leiz-baaix weic oix qaqv zoux bun ganh jorm hnyouv. Gengh zien nyei nor, ndaangc mbuo mingh zoux leiz-baaix horpc zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv yaac jorm hnyouv nyei weic Tin-Hungh. Mbuo maiv zuqc zoux hmien njang nyei nduov mienh. 14 yiemc, Meih mbuo haaix dauh butv baengc fai? Ninh oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux, yaac dengv Ziouv nyei mbuox zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Jiex daaih maiv nangc lauh yiem Meiv Guoqv, yiem fatv wuov Los Angeles, maaih norm faix nyei zingh zuotv nyungc nzauh haic nyei sic. Maaih dauh die guangc ninh dorn nyei ndie zoux bun ninh nyei dorn daic. Naaic dauh die gorngv Tin-Hungh oix bun ninh nangh daaih, weic zuqc duqv longc youh hietv jienv ninh nyei sin mi'aqv. Ninh nyei guanh nyei bieiv zeiv mienh gorngv, ninh mbuo maiv duqv hnangv naaic nor njaaux. Doctor McGee gorngv, Yie sienx gorngv gengh zien nyei, weic zuqc yie zanc-zanc caux dauh yiem Pentecost Ging-Sou horqc njaaux longx Ging-Sou nyei fin-saeng bieqc wuic. Ninh mbuox yie gorngv, Doctor McGee aac, yie oix bun meih hiuv duqv yie buatc meih gorngv nyei waac horpc nyei. Maiv zeiz dauh dauh nyei baengc haih duqv zorc longx. Oix zuqc sueih Tin-Hungh nyei eix oix bun haaix dauh longx. Mienh muoz aac, yie se hnangv naaic nor hnamv yaac buatc ninh gorngv nyei waac horpc nyei. Da'faanh meih gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix bun mouz dauh Giduc mienh duqv zorc longx, meih yaac oix zuqc buatc. Haih nzutv zunv gorngv taux naaic nyungc za'eix se, dauh dauh Giduc mienh maiv zuqc daic. Ninh mbuo haih duqv zorc longx zoux bun ninh mbuo zuqc daic nyei baengc. Naaic se henh waac. Doctor McGee gorngv, Yie butv dongh Janx-Taiv heuc มะเร็ง baengc, yie wuonh heuc cancer baengc, yie duqv zorc longx. Mv baac hnamv daaih se gorngv Ziouv Yesu maiv gaengh nzuonx daaih, yie ganh yaac zuqc daic ndaangc. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv gengh maiv zeiz benx Yaagorpc naaic nyei waac. Mv baac ninh gorngv, Meih mbuo maaih haaix dauh butv baengc, meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux. Naaic benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc se dengv Ziouv nyei mbuox zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Yiem Siang-Ngaengc Waac Sou maaih i joux Janx-Gikc waac maaih eix leiz gorngv, orn, yiem buoqc zaangc nyei jauv longc ko wuov joux, yaac aaux daaih gorngv Christos, mbuo mienh gorngv Giduc. Dongh Tin-Hungh orn jienv wuov dauh eix leiz se dox youh ndaang hietv jienv ninh nyei sin. Yiem Siang-Ngaengc Waac longc naaiv joux waac biaa nzunc hnangv. Nzunc-nzunc se gorngv taux Tin-Dorngh Diex caux Singx Lingh orn jienv Giduc. Mienh muoz aac, yiem Siang-Ngaengc Waac Sou aengx maaih joux se a'lepho, yaac maaih eix leiz gorngv orn. Hnangv yiem Matv^taai 6 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc, oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baix sung. Se zorqv youh nzaatv jienv mba'biei bun meih gauh benx mangc. Naaiv se pou-tong haaix dauh mienh yaac gorngv nyei waac. Mv baac ko wuov joux benx hnangv cing-nzengc nyei waac, kungx buoqc zaangc nyei jauv longc hnangv. Yiem naaiv longc a'lepho se benx pou-tong nyei sic, zorqv youh nzaatv jienv. Hnangv wuov zanc He^se^ki^yaa Hungh maiv longx, mienh ziouc zorqv deix ngongh nyorx biouv daaih opv He^se^ki^yaa nyei zueih. Yaagorpc gorngv taux gengh oix zuqc zoux nyungc baav sic. Ninh gorngv, Oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux, yaac mingh lorz dongh meih haih lorz duqv longx jiex nyei ndie-sai. Meih zuqc maaih ndie zorc. Da'faanh haaix dauh gorngv naaiv yiemc se gorngv taux yiem buoqc zaangc zoux nyei nyungc baav sic, zorqv deix youh nzaatv jienv dauh baav nyei m'nqorngv. Hnangv jangx naaic deix youh lingh haic haih zorc duqv baengc. Gengh zien nyei nor, zungv maiv maaih haaix nyungc qaqv. Yaagorpc yaac maiv hnangv naaic nor hnamv. Yaagorpc zoux jorm hnyouv daux gaux nyei mienh. Ninh gorngv, Oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux. Weic naaiv yie maiv longx nyei ziangh hoc, yie ziouc heuc mienh daaih tengx daux gaux. Yie sienx gorngv Giduc mienh se benx hnangv sai mienh. Jiex mingh wuov yiemc Yaagorpc yaac gorngv mengh haic. Yiem naaiv 15 taux 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh. Ziouv yaac oix bun ninh longx daaih. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Ging-Sou gorngv longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh. Yie sienx gorngv meih butv baengc, ndongc haaix yaac oix heuc Tin-Hungh nyei gong-mienh tengx meih daux gaux. Ging-Sou gorngv meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Mienh muoz aac, mbuo oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, laanh yaac nyiemc zuiz bun laanh. Se gorngv yie zoux bun meih mun hnyouv, yie horpc zuqc nyiemc zuiz bun meih, mv baac maiv zuqc nyiemc yie ganh nyei zuiz bun meih. Yie yaac maiv oix bun meih nyiemc meih nyei zuiz bun yie. Meih oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Yiem 1 Yo^han 1 zaang 9 yiemc, yie caux Tin-Hungh nyei gong-mienh maiv maaih haaix dauh haih guangc nqoi meih nyei zuiz. Tin-Hungh ganh haih zoux duqv hnangv. Ging-Sou gorngv, kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Yaagorpc yaac benx dauh zoux hlo nyei mienh, ninh za'gengh jorm hnyouv daux gaux. Mienh heuc ninh gorngv, lorh torh gox nyei cing-mborqc. Ninh longc ziangh hoc gueic jienv daux gaux lauh haic nyei, cing-mborqc ndopv hoz nzengc. Ninh gorngv taux dauh zoux hlo nyei mienh se E^li^yaa daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac gengh lingh haic. Mbuo aengx mangc 17 taux 18 yiemc. E^li^yaa se yietc dauh baamh mienh caux mbuo fih hnangv nyei. Ninh longc hnyouv njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh, maiv dungx bun lungh duih mbiungc, lungh ziouc maiv duih mbiungc buo hnyangx bienx. E^li^yaa aengx daux gaux, lungh ziouc duih mbiungc, ndau yaac cuotv gaeng-zuangx aqv. Mienh muoz aac, mbuo seix hnamv mangc gaax, E^li^yaa tov Tin-Hungh maiv dungx bun lungh duih mbiungc buo hnyangx, lungh ziouc maiv duih. Ninh aengx daux gaux, lungh ziouc duih mbiungc. Meih yaac hnangv ninh nor, ninh se benx yietc dauh pou-tong nyei mienh hnangv, maiv zeiz domh mbuoqc horngh nyei mienh. Ninh se yietc dauh baamh mienh caux mbuo fih hnangv nyei. Mv baac ninh benx jorm hnyouv daux gaux nyei mienh. Ih zanc mbuo qiemx zuqc hnangv naaic nor daux gaux. Se gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, mbuo benx kuv mienh, mbuo daux gaux nyei waac yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac muangx mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo aengx mangc 19 taux 20 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, se gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz maaih dauh leih zien leiz mingh dorngc jauv, aengx maaih dauh ken ninh nzuonx daaih nor, oix zuqc jangx jienv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh, maiv zuqc daic. Maaih zuiz camv mv baac duqv Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih. Dauh baav sienx gorngv naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh mbuo se dorngc jauv mingh. Mv baac yie hnamv daaih naaiv se gorngv taux maiv gaengh sienx, maiv gaengh hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Ging-Sou gorngv wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic. Maaih zuiz camv mv baac duqv Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Haaix zanc ninh hiuv duqv Giduc maiv gunv ninh nyei zuiz ndongc haaix nyei camv, mv baac Giduc nyei nziaamv oix buang jienv ninh zoux dorngc nyei zuiz, sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic se Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz yietc liuz maiv maaih. Oix leih meih go hnangv yiem mba'hnoi cuotv maengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yaagorpc fiev naaiv zeiv fienx, setv mueiz gorngv taux za'gengh oix zuqc njiec buoz zoux nyei sic. Naaiv se gengh peix fuc haic nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei. Mbuo hoqc naaiv buonv Yaagorpc Sou. Yiem mbuo hoqc da'yietv daaih taux ih norm hnoi. Ih hnoi se mbuo hoqc Yaagorpc Sou dorng mi'aqv. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh goux jienv mbuo dauh dauh, yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic dongh zanc-zanc duqv daaih juangc jienv hoqc naaiv buonv sou, daaih muangx naaiv buonv sou. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih jangx jienv dongh mbuo hoqc jiex daaih nyei Ging-Sou. Mbuo hoqc hiuv liuz yaac maiv gaux, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh bun mbuo dauh dauh maaih qaqv, mbuo hiuv mbuo ei jienv zoux yaac bun mbuo nyei maengc goiv yienc zuangv Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh goux jienv mbuo maaih baengh orn nyei hoqc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Dorh ziux mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn nyei. Yie mbuo duqv hoqc naaiv buonv Yaagorpc Sou. Liuz yie mbuo hoqc taux ih norm hnoi yie mbuo yaac hoqc dorng hoqc ziangx mi'aqv. Mv baac yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yie mbuo, qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo jangx jienv dongh yie mbuo hoqc daaih nyei Ging-Sou, bun yie mbuo bieqc hnyouv liuz bun yie mbuo yaac maaih qaqv haih ei jienv zoux. Yaac tov Tin-Hungh ganh goiv yienc yie mbuo maengc, bun yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun yie mbuo zuangv Ziouv Yesu, bun yie mbuo maaih fiem-fingx zuangv Ziouv Yesu, yaac bun yie mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc kuonx hnyouv haaix nyungc yiem mv norm seix zaangc. Ziouv aac, Tov Tin-Hungh ganh yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh maaih deix haiz maaih nzauh fai kuonx hnyouv, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Dongh maaih deix maaih baengc maaih lamh mun, yie yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox qaux Naa^saa^letv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx zorc ninh mbuo. Yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zorqv baengc zunh cuotv nzengc mingh, bun ninh mbuo sin zaangc wangc siangx, bun ninh mbuo henv maaih qaqv. Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx dauh dauh dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv Ging-Sou, ninh mbuo zanc-zanc lorz Tin-Hungh, zanc-zanc muangx Ging-Sou, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh mbuo, bun yietc zungv dauh dauh longx daaih, bun henv maaih qaqv. Liuz yaac ceix fuqv ninh mbuo nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx, ceix fuqv ninh mbuo mv gunv domh mienh diex maa fu'jueiv zoux gong, yaac haih lorz duqv zinh nyaanh daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic yungz ganh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。